Go ya ka DA tiragatso ya kabinete e bokoa ebile e mo maemong a sa jesendiwelang Lekoko le latofatsa botona bangwe ka go bo ba sena bokgoni ebile ba tletse bonwenwe. Lekoko le batla gore ditokololo di dirise matswalo a tsona mo voutong e tla dirwa mo sephiring. In this particular instance, the secret ballot is less of an issue. The fact that MPs should be allowed to vote with their conscience and not simply have a chief whip standing up and saying, well, I represent 240 MPs and therefore I'm casting their votes in a certain way. I think that's wrong. Go ya ka scorecard sa DA, kabinete e fitlheletse dipersente tse 32 fela tsa tse di neng di totilwe. Mo botona ba le 28 ke ba le bararo fela ba ba fitlheletseng dipersente tse 50 tse di neng di totilwe. Tona e diragaditseng botoka ke ya sepodisi Bekicele. Le fa DA e re tumallano ya gagwe ya tiragatso e ne totile mefama e le mmalwa, o bone dipersente tse 53. Botona ba ba diragaditseng bokoa go gaisa ke wa Matlo Mmamolokukubai ga mmogo le wa metsi le kgelelo ya leswe Senzo Mqunu bao ba boneng dipersente tse 8. Tona ya dipalangwa Fikile Mbalula o bone dipersente tse 60. Tona kwa kantorong ya mo presidente Mondli Gungubele ga mmogo le wa ditlhaeletsano Khumbuso Nchabeni bona ba bone di le 19. Tona ya basadi basha le batho ba ba tshelang ka bogola Maiteng Kwana Mashabane o bone tiragatso ya dipersente tse 21 tsa neng a ditotile. Tona ya ditiro Thula Senqesi le ya diminerale le energy Gwede Mantashe wa tsa ditiro le popego Theo Patricia Dilil le wa tsa bojana la Lindiwe Sisulu ba bone dipersente tse 24. DA e batla gore Cyril Ramaphosa a tseele botona ba ba sa diragatseng sentle dikgato. I'm yet to see the outcome of any interventions or any announcement by the president that he's assessed these ministers, done this assessment. Where's his document like this? He should be making a document like this available on an annual basis to the people of South Africa. Puso ga ya nna gone go ka tshwaela ga ba gare vote ya go tlhoka boikanyego mo kabinete le go mo presidente di tla ngangisanelwa mo bekeng e tlang.